Baik teman-teman, ini hasil tadi Mas Joko sama saya nembak udang. Ini lumayan banyak teman-teman. Nah, kita udah sindik, udah kita tusuk-tusuk ya, udah kita tusuk seperti sate, tinggal kita panggang. Nah, kemudian ini baru dapat lagi Mas Joko tadi setelah saya beresin ini selesai, dia nembak ke bawah, pulang-pulang udah dapat lagi guys tambahan teman. Nah, tambahannya mau kita bersihin dulu ya, buang ininya buat kita tambahan ke sini tuh. Lumayan teman-teman buat penunda lapar nanti. Ada ikannya, ada beberapa ikannya, ini beberapa biji. Ini apinya sudah jadi, nunggu baranya lagi. Ini terus terang kita nggak bawa lampu ya,